Ырӑ ир пултӑр, хаклӑ куракансем! Чӑваш Ен наци телевиденийӗн тӳрӗ эфирӗнче ир пулсан кӑларӑм сирӗнпе пӗрле паян эпир Дмитрий Вериялов тата Екатерина Ракчеева сывлӑх сунатпӑр. Яланхи пекех тунтикун ҫитрӗ, апла пулсан пирӗнпе тӗл пулма вӑхӑт сирӗн хисеплӗ телекуравҫӑсем. Кунӗ паян ӑнӑҫлӑ пуласса шанатпӑр тата пӗлетпӗр. Ҫакна пӗлсе ӗненсе тӑрсан мӗнпур палӑртнӑ ӗҫ чӑнах та вӑл пурнӑҫланатех. Чи кирли иккӗленмелле мар тесе калаҫҫӗ Дима. Ҫапла вӗт-ха пулать-и, пулмасть-и, ялан пулать тесе каламалла та ҫирӗп кӑмӑлпа малалла утмалла, шӑла ҫыртса та пулин, йывӑр пулин те пӗрех йывӑрлӑхсене нихҫан та парӑнас марччӗ. Вот ҫапла сӑмахсемпе пуҫлар-ха ҫӗнӗ ӗҫернине. Хавхалануллӑ паян эфир пуҫланать пирӗн. Ҫак ӗҫерни ҫакӑн пек сӑмахсенчен пуҫланать питӗ аван. Ҫӗнӗ ӗҫерни пуҫланнӑ ятпа саламлатпӑр сире пурне те, хаклӑ куракансем. Ҫӗнӗ кун пуҫланнӑ ятпа, ҫуркунне ҫитнӗ ятпа, канмалли кунсем иртсе кайнӑ ятпа. Мӗнпур ҫак уявсемпе, салтасемпе саламлатпӑр сире. Паянхи кун чӑнах та лайӑх тата кӑмӑллӑ иртсе кайтӑр тесе сунатпӑр. Ир пулсан кӑварӑмпа ҫӗнӗ куна пуҫлатӑр пулсан-ха веҫ ҫавӑн пекех пулмаллах. Пирӗнпе пӗрле пуҫлар. Сирӗн валли яланхи пекех ир пулсан кӑварӑмра тӗрлӗ усӑллӑ рубрика, кӑмӑла ҫӗклекен юрӑсем тата пирӗнпе ҫыхӑну тытма пултаратӑр эсир пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра кун пирки те манса ан кайӑр. Веҫ сирен паянхи кун веҫ ҫакӑн пек лайӑх иртсе кайтӑр тесе Эпир питӗ тӑрӑшатпӑр. Тӑрӑшатпӑр эпир питӗ. Ҫапла хисеплӗ телекуравҫӑсем пирӗнпе пӗрле пулӑр. Тата мӗн калас килет, тӗлӗнмелле ҫуркунне вӗт те. Ҫапла вӗт, Дима? Мӗншӗн тесессӗн юр юлман та, ялакарӑм та унта тата пушшех те ӑшӑрах пек туйӑнать хуларинчен те. Ҫавӑнпа та кӑнтӑр енче пурӑнакансем унта уйрӑмах сирӗн тата та ӑшӑрах. Эсир халь ӗнтӗ ҫӗр улми лартма пуҫламан-и? Шӳтлетӗп паллах ӗнтӗ, анчах та кун пек ҫанталӑк тӑрсан ҫур акине те хӑвӑртрах тухаҫҫӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, урамра ҫанталӑк ҫав тери лайӑх. Тухса уҫӑлса ҫӳреме, уҫӑ сывлӑшпа сывлама манса ан кайӑр. Ҫавӑнпа та сывлӑхлӑ пулас тесессӗн ӗнтӗ ҫутҫанталӑкпа туслӑ пулмалла. Тӗслӗхрен, шашлык сезонне те ҫынсем уҫа пуҫланӑ хальхи канмалли кунсенче. Ахаль чухне эпир ҫу уйӑхӗнче тин уҫатпӑр пулсассӑн ӑна, а кӑҫал вара кӑштах урӑхларах пуш уйӑхӗн вӗҫӗнчех пуҫланӑ. Пирӗнпе пӗрле пулсан эсир халь юлташсем телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та апат ҫиетӗр пулсан апачӗ тутлӑр пултӑр тесе каласа хӑвармалла сире. Ыттисем валли вара хитре кӑмӑла ҫӗклекен юрӑ тархасшӑн. Опа! Вӑрманалла кӗрсе кайрӗҫ ӗнерленӗ учӗсем, ман чӗрене ҫунтараҫҫӗ сывӑ тенӗ сӑмахсем. Икӗ хутлӑ чул кермен алӑкне ӑҫтан тупас ҫак илемлӗ чиперкен кӑмӑлне епле каяс? Улма ҫиекен те пур, улма илекен те пур, вӗсен хушшинче вара пире ҫиекен те пур. Кайрӑмӑр, кайрӑмӑр, хавасрах! Опа! Пурте пӗрле юрлатпӑр. Сикӗр, сикӗр, шывпала, шыв сирпӗнсе тӑмалла. Сикӗр, сикӗр, шывпала, шыв сирпӗнсе тӑмалла. Ташлӑр халӗ ташшине, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла. Ташлӑр халӗ ташшине, ҫын тӗлӗнсе тӑмалла. Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Шап-шурӑ купӑста, эпир ташша питӗста. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Юрламасан, ташламасан пире кунта намӑс та. Эй! Александр Сорокинӑн «Вҫо» пулсан, юрласа пӗтерчӗ пулсассӑн, пирӗн вара малалла хисеплӗ телекуравҫӑсем, мӗншӗн тесессӗн кӑларӑм нумай пулмасть, анчах вӑй илчӗ халь илемлӗ юрӑ ҫеҫ пӑхса, итлесе илтӗмӗр-ха. Ҫапла вӗт тата мӗн чухлӗ кӑсӑкли, интересли пулать, ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӑр тетпӗр. Пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑна кӗрӗр халех хаклӑ куракансем. Алла кӗске телефон илсе е компьютер умне ларса калӑпӑр. Ирхине ирех кампа та пулин, мӗн пирки те пулин калаҫас килет пулсан, акӑ пирӗнпе калаҫма пултаратӑр, ҫырса ярӑр. Мӗнлерех вӑранса тӑтӑр паян, мӗнле тӗллевсем лартса хутӑр ҫак эрнене паянхи куна. Е пирӗн хуравсене, ыйтусене хуравлама пултаратӑр эсир. Паян акӑ мӗн пирки сирӗнпе калаҫасшӑн эпир. Питӗ кӑсӑклантарать пире акӑ халӗ Катьӑпа калаҫса илтӗмӗр те ҫак ыйту кӑсӑклантарать пире. Эсир ҫуралнӑ кун е юбилей паллӑ тӑватӑр-и е уявламастӑр, ирттерсе яма тӑрӑшатӑр, уявламасӑр ирттерсе яма тӑрӑшатӑр ҫуралнӑ кун уявне юрататӑр-и? Мӗншӗн тесен акӑ хӑшӗ-пӗрисем хӑйсен ҫуралнӑ кунсене юратмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен пӗр ҫул ватӑрах пулап тесе калаҫҫӗ те мӗн уявламалли пур-ха вӑл ҫак сӑлтавпа. Теприсем вара ҫавӑн пек пысӑк юбилейсене кӑна паллӑ тӑваҫҫӗ. Унта кашни пилӗк ҫултан е кашни вуннӑ ҫултан эп пӗлнӗ тӑрӑх юбилей тесе 50 ҫул тултарнине кӑна калаҫҫӗ. Халь вӑтӑр ҫулхине те юбилей тесе калаҫҫӗ, Дима. Ытти ҫакӑн пек ҫаврака датӑсене юбилей тесе каламаҫҫӗ, 50 ҫул тултарнине кӑна. Теприсем вара тепӗр енчен калаҫҫӗ, калӑпӑр ҫакӑн пек юбилейлӗ датӑсене вӗсене уявлама юрамасть тесе калаҫҫӗ. Калӑпӑр, 45 ҫула паллӑ тума юрамасть, 44 ҫула паллӑ тумалла тесе калаҫҫӗ. Хӑшӗ пиллӗк пирки илтмен, 40 пирки илтнӗ. Хӑшӗ-пӗр теприсем 35 пирки калаҫҫӗ, теприсем 20 пирки калаҫҫӗ, кашни тӗрлӗрен калать. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек ыйту кӑсӑклантарать пире. Ҫырса хӑварӑр-ха тархасшӑн, ҫакӑн пирки мӗн шутлатӑр ҫуралнӑ кун пирки? Чӑнах та тата эсир ҫуралнӑ кунӑра мӗнле ирттерме юрататӑр? Пӗчӗк кӑна, ушкӑнпа, ҫемьери ҫынсемпе е мӗн пур тӑвана, тус-тӑвана чӗнсе кӗрлеттермеллех тесе шутлатӑр. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та ҫынсем тӗрлӗрен пулаҫ. Юрӑ пур вӗт-ха, Дима, пусть бегут неуклюже, пешеходы положим тет. Унта, к сожалению, день рождения только раз в году тет. А хӑшӗсем, слава богу, День рождения только раз в году теҫҫӗ. Эсир вара хӑш ушкӑна кӗретӗр, юрать ҫавӑн пек, ҫулталӑкра пӗрре анчах тетӗр е ох, май пулнӑ пулсан ҫуралнӑ куна кашни кун паллӑ тӑваттӑм тесе шутлатӑр. Ҫавӑнпа та ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Ну, ман шутпа, ҫуралнӑ кун уявӗн илемӗ вӑл чӑнах та вот ҫулталӑкра пӗрре пулнипе. Кашни кун пулчӗ пулсассӑн мӗн интересӗ ҫапла вӗт-ха? Парнесем илсе те йӑлӑхтарать пулӗ тесе шутлатӑп. Парне мӗн парасси пирки те ялан мӗнле каламалла, пуҫ ватмалла та-ха ҫывӑх ҫынсем валли. Кашни кун хӑнасене кӗтсе илмелле апла та, кашни кун хӑнасем валли апат хатӗрлемелле кашни кун ҫуралнӑ куна паллӑ тусан. Ҫавӑнпа та, туссем, тӑвансем, юрататӑр-и ҫуралнӑ кун уявне, юратмастӑр-и е эсир юбилейсене анчах паллӑ тӑватӑр, е кашни ҫул палӑртса пыратӑр, питӗ пӗлес килет. Малалла вара сире эпир паратпӑр вӑхӑт ҫырса яма, пире комментари ҫырса яма. Халӗ пирӗнпе пӗрле зарядка тума пултаратӑр. Вырӑн ҫинчен сиксе тӑрса е ӑҫта диван ҫинче ларатӑр-и, телевизор сассине вӑйлӑрах тӑвӑр та веҫ илтме тесе пирӗнпе зарядка тӑвӑр пуҫлатпӑр. Пурне те салам, эпӗ Денис Московский, Джуз фитнес-клуб тренерӗ. Сире ирхи зарядка тума чӗнетӗп. Мана паян Андрей тата Женя пулӑшаҫҫӗ. Пӗрремӗш хӑнӑхтару. Алӑсене хамӑр ума ҫӗклетпӗр те тӗрлӗ еннелле куҫаратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Тепӗр хӑнӑхтару. Халӗ икӗ еннелле туртӑнатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Малалла. Тепӗр хӑнӑхтару. Урасене пӗрле хуратпӑр. Чӗркуҫҫисене икӗ еннелле ҫавӑратпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Атьӑр сиксе илер-ха. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. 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 Малалла. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Атьӑр урасене ҫемҫетсе илер-ха. Алӑсене хамӑр ума хуратпӑр. Урасене сарлака лартатпӑр. Малтан сылтӑм еннелле туртӑнатпӑр тӑватӑ хутчен. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Халӗ сулахай еннелле. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Тепӗр хут. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ, тӑваттӑ. Атьӑр сывлӑш ҫавӑрса илер-ха. Зарядка вӗҫленчӗ, эсир, маттурсем, паянхи куна лайӑх ирттерӗр. Денис Московцевран эпир те кая юлар мар, сире те паянхи кун лайӑх ирттӗр тесе калатпӑр та малалла сирӗнпе ҫыхӑну тытмашкӑн васкатпӑр. Ҫавна май ВКонтакте социаллӑ тетеле кӗрсе QR-кодпа усӑ курса кӗме пултаратӑр эсир унта. Пирӗн ыйтусем ҫине хуравласамӑр, эпир питӗ-питӗ кӗтетпӗр. Кӗтетпӗр сирӗн комментарисене. Ҫуралнӑ кун пирки калаҫатпӑр паян. Паллӑ тумалла-ши ҫак уява, паллӑ тумалла мар-ши, паллӑ тумалла пулсан хӑш ҫуралнӑ кунсене паллӑ тумалла. Тӗрлӗрен пулаҫҫӗ вӗт-ха вӗсем ҫуралнӑ кунсем. Ӑҫта паллӑ тума нумайрах юрататӑр, ӑҫта паллӑ туса курнӑ эсир, ӑҫта паллӑ тӑвас ӗмӗт пур, тен, сирӗн ҫакӑн пирки ҫырса хӑварма пултаратӑр, кӗтетпӗр. Пӗлес килет пире куракансем хушшинче, камсем нумайрах ҫуралнӑ куна паллӑ тума юратакансем е ҫак уява килте пӗччен ларса ирттерме юратакансем, тен, ҫавӑн пеккисем те пур. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем, сирӗн шухӑшӑрсене эпир чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Кӗтнӗ вӑхӑтра кӑштах сире усӑллӑ канашсемпе те паллаштарса илер пулӗ. Аха вӗт-ха, ҫӗрулми ҫинчен паян калаҫас килет. Юлашки ҫулсенче ҫӗрулмин тути самаях япӑхланнине Тен, хӑшӗ-пӗрисем сиснӗ те пулӗ. Акӑ, ахӑртнех ӗнтӗ ҫакӑ вӑл мӗне пӗлтерет-ха? Ҫимӗҫре нитратсем тата пестицидсем нумай пуррине пӗлтерет. Енчен те ҫӗрулми тутлӑ мар пулсан, апла пулсан вӑл кӑштах сиенлӗрех. Ҫавна май ҫӗрулмие пӗлетӗр икӗ хут пӗҫерме сӗнеҫҫӗ. Вӑт ҫапла. Тасатнӑ ҫӗрулмие шыва ярса плита ҫине лартмалла. Вӗреме кӗрсен тӳрех сӑрӑхтармалла, вӗреме кӗрсенех ҫӗрулмие тепӗр савӑта куҫармалла, тӑварлӑ вӗри шыв ямалла та пӗҫермелле. Ҫапла майпа хатӗрленӗ ҫӗрулми хитре тӗслӗ пулать, йӳҫӗк тутӑ пӗтет, нимӗн те пулмасть. Вот ҫапла ҫак мелпе усӑ курма пултаратӑр. Тата сарӑ тӗслӗ ҫӗрулмие шурринчен нумайрах пӗҫермелле. Ҫакӑ тата палӑрса тӑрать. Вӗрекен шыва маргарин хушсан ҫӗрулми хӑвӑртрах пиҫет. Ҫавӑнпа та тӗрӗслесе пӑхма пултаратӑр. Тата чӑмӑрла пиҫекен ҫӗрулми шывне ҫулӑма сӳнтериччен икӗ-виҫӗ шӑл ыхра, лавр ҫулҫи, укроп ярсан унӑн тути лайӑхланать тет. Кора яшка пулмасӑр. Ҫавна май тарах ӗнтӗ. килсе кайрӗ. Юрӗ, малалла паллаштарам-ха апла пулсассӑн. Хупӑ савӑтра сахал шывпа вӑйсӑр пӗчӗк кӑна ӗнтӗ ҫулӑм ҫинче пӗҫерсен ҫӗрулминчи крахмал пӗр тан сарӑлса пиҫет иккен. Ҫамрӑк ҫӗрулми кӗҫех ҫулла ҫитет, ҫапла вӗт-ха ҫамрӑк ҫӗрулми ҫие пуҫлатпӑр. 10-15 минутлӑх ҫак ҫамрӑк ҫӗрулмие тӑварлӑ сивӗ шыва ярсан хуппи лайӑх тасӑлать иккен. Хырса тасатпӑр вӗт-ха, ҫапла вӗт-ха, ҫем хырса тасатма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе. А тата тепӗр интереслӗ мел Ҫамрӑк ҫӗрулмие иккен ҫӗҫӗпе хырмалла мар, тӑвар сапса татӑкпа лайӑх сӑтӑрмалла, сивӗ шывра ҫумалла. Вара кун пек ӗнтӗ тата та лайӑхрах тасӑлать, ҫӑмӑлрах пулать тасатма. Ҫӗрулми пӗҫернӗ шывне хисеплӗ телекуравҫӑсем тӑкма ан васкӑр, мӗншӗн тесессӗн ҫав шыва 10-15 минутлӑх кӗмӗл япаласене ярса хурсассӑн, унтан кӑларсассӑн, лайӑх кӑна сӑтӑрсассӑн кӗмӗл япаласем йӑлтӑртатса анчах тӑрӗҫ. Вӑт ҫапла. Ҫӗрулмие тимӗр е пӑхӑр савӑтра пӗҫермелле мар. Енчен те кун пек савӑтра пӗҫертӗр пулсассӑн С витаминсем нумайрах пӗтеҫҫӗ ҫӗрулминче. Ҫавӑнпа та вӑт ҫак сӗнӳ-канашсемпе эсир усӑ курма пултаратӑр. Шанас килет, вӗсем чӑнах та сирӗншӗн усӑллӑ пулчӗҫ. Усӑллӑ пулчӗҫ тесе шантаратӑп сана, Катя. Паян туса пӑхатӑп ҫак хӑш-пӗр Хӑшне? канашӗсене. Хӑшне? Хӑшне астуса юлтӑн? Тутлӑ канашне ҫакӑн пек. Икӗ хут пӗҫермелле. Ыхра ямалли пирки ҫакӑн пек. Кун пирки илтнӗччӗ-ха эпӗ, анчах та туса килсе пӑхас килчӗ паян. Килсе? Килсе, киле туса, килсен. А, ӑнлантӑм. Эп халь туса кунта илсе килес тесе савӑнсах кунта илсе килеп теп ӗнтӗ, ҫакӑн пек пӗҫерсе. Тутлӑ япаласем пирки калаҫатпӑр пулсан сывлӑх пирки те каласа хӑвармалла. Ҫавӑнпа та медицина кӑларӑмӗ сирӗн валли юлташсем. Ырӑ ир пултӑр, сывлӑхлӑ пулӑр рубрика вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Эпӗ сире сывлӑхшӑн усӑллӑ сӗнӳ-канашсемпе паллаштарӑп. Эсир какао юрататӑр-и? Кӑмӑлласах ӗҫетӗр пулсан тӗрӗс тӑватӑр. Какаоран хатӗрленӗ шӗвек, унра эпикатехин элемент пулнӑран, Усал шыҫӑпа тата диабет чирӗпе кӗрешме пулӑшать иккен. Ҫавӑн пекех кӗлеткен ытлашши виҫине чакарать. Унсӑр пуҫне ӑна ӗҫнӗ хыҫҫӑн хырӑм выҫҫи хӑвӑрт иртет. Какаона кӑнтӑрлаччен ӗҫсен усӑллӑрах теҫҫӗ. Ҫавӑн пекех унта меланин пулнӑран вӑл ӳте ультрафиолетӑн япӑх витӗмӗнчен сыхлать. Инжир ҫырли вара ӳслӗкпе аптӑрасан пулӑшать. Ӑна лайӑх ҫумалла та ӑшӑ сӗте ярса пӗчӗк ҫулӑм ҫинче ҫур сехет вӗретмелле. Каярах хутӑша пӗчӗк сыпкӑмсемпе ӗҫмелле. Инжир ҫырлине кӗлетке температури хӑпарсан та ҫиме сӗнеҫҫӗ. Вӑл сывлӑх ҫулӗсене лайӑхлатма та, вируссемпе бактерисене хирӗҫ кӗрешме те, токсинсене кӑларма та пулӑшать. Ҫӳҫ шурални ытларах чухне ҫын ватӑлнӑран пулать теҫҫӗ, анчах та ҫамрӑк ҫынсен те шурӑ пайӑркасем пулнине курма пулать. Сӑлтавӗ организмра хӑш-пӗр витаминсем ҫитменнипе иккен. Ҫӳҫ хӑвӑрт ан шуралтӑр тесен С, Е, Б12 витаминлӑ тата фолиевӑй кислоталлӑ, медь, железо микроэлементсемпе пуян апат ҫимелле. А, Е, С витаминсем, сӑмахран, бананра чылай. Медь тата цинк симӗс ҫулҫӑсенче. Манго ҫимӗҫри Е витамин ҫӳҫе ӳсме пулӑшать, типсе тӑнинчен сыхлать. Аҫтӑрхан мӑйӑрӗ медь микроэлементпа пуян. Ку меланин ытларах аталантарса ҫӳҫ тӗсне упраса хӑварма май парать. Паянлӑха ҫакнашкал хыпарсем пулчӗҫ. Эфирта тепре тӗл пуличчен сывӑ пулӑр! Эфирта тепре тӗл пуличчен теме, паллах ӗнтӗ, пирӗн вӑхӑт ҫитмен-ха. Ҫавӑнпа та эпир малалла сирӗнпе, хисеплӗ телекуравҫӑсем, ҫыхӑну тытатпӑр, калаҫатпӑр, ҫуралнӑ кун ҫинчен калаҫатпӑр. Ҫавӑнпа та эсир хӑвӑрӑн шухӑшӑрсене ятарлӑ пост айӗнче ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Ҫуралнӑ кунра паллӑ тума юрататӑр-и, юратмастӑр-и е юбилейсене, ҫавра ҫулсене анчах паллӑ тӑватӑр эсир. Ҫавна май ӗнтӗ тархасшӑн питӗ пӗлес килет сирӗн шухӑшӑрсене. Акӑ Светлана Иванова ҫырса хӑварчӗ комментари. Ырӑ ир пултӑр тет Дима тата Катя. Ҫӗнӗ ӗҫ эрни пуҫланнӑ ятпа саламлатӑп пурне те ҫуралнӑ кун пирки калаҫатпӑр пулсан эпир ӑна яланах паллӑ тӑватпӑр. Пирӗн атте купӑс каланӑ май эпир пӗр ҫуралнӑ кун та юрламасӑр, ташламасӑр ирттерместпӗр. Анчах та купӑс калама эпир пӗри те пӗлместпӗр. Аттене купӑс каласа ташлаттараймастпӑр. Тӗрӗссипе каласан, Кӑҫал ман юбилей пулать тесе ҫырса хӑварнӑ Светлана ҫурла уйӑхӗнче. Тӑваттӑмӗшӗнче Катя, эсир ертӳҫӗ пулса тӑрӑшнӑ тесе ҫырса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та сире иксӗре те кӗтетпӗр тесе ҫырса хӑварнӑ Светлана. Светлана кӗтӗр апла пулсан. Ҫавӑнпа та сӑн ӳкерчӗкне те ярса панӑ-ха купӑспа. Ҫӗрулми хатӗрлесе хурӑр, килетпӗр. Лавр ҫулҫипе тата ыхрапа тесшӗн ӗнтӗ Дима ҫапла вӗт-ха. Халь ҫӗрулми ҫимест тет вӑл. Халь ҫӗнӗ рецепт тахҫанах тӗрӗслесе пӑхас тет ҫавна май ӗнтӗ. Ҫакӑн пек кӗтсе илсен вара Дима пушшех те, пушшех те савӑнса каять пуль тесе шутлатӑп. Светлана, тавах сӑн ӳкерчӗк ярса панӑшӑн те куратпӑр ӗнтӗ. Кунта сирӗн аҫӑрпа аннӗр, аҫӑр купӑс тытнӑ ҫапла вӗт-ха. Ҫавӑнпа та хисеплӗ телекуравҫӑсем ҫырса пӗлтерӗр, сирӗн шухӑшӑра та пӗлес килет те, сирӗн те унта юбилей ҫывхарса пырать, эсир вара паллӑ тӑвас-ши, паллӑ тӑвас мар-ши тесе шутлатӑр. Ан шутлӑр, ман пӗр хурав, паллӑ тӑвӑр. Мӗншӗн тесессӗн юбилейсем вӗсем час-часах килмеҫҫӗ. 50 ҫул, 55, вӑл пилӗк ҫулта пӗрре, а ҫулсем иртнӗҫемӗн ҫамрӑк чух вӑл сисӗнмест те пулин те тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн юлташсем, ӗҫлетӗн, таҫта хулара пурӑнатӑн, а ҫулсем иртнӗҫемӗн эс ӑна сисни ҫынсем тӑван ялалла туртӑнаҫҫӗ. Тӑван киле юсама пуҫлаҫҫӗ. Ҫӗнӗрен ӑҫта та пулин юхӑннӑ пулсассӑн ӗнтӗ хӑпартаҫҫӗ, тен, ҫӗнӗрен ҫурт, тӑван килте, тӑван тӑрӑхра пурӑнас-ха тесе, атте-анне килӗнче тесе тата ҫулсем иртнӗҫемӗн ман шутпа тӑванлӑх туйӑмӗ те ҫирӗпленсе пырать пулӗ тетӗп. Ҫавӑнпа та ҫуралнӑ кун, юбилей вӗсем инҫетри пурӑнакан тӑвансене пурте пӗр ҫӗре пухакан уяв тесе калас килет манӑн. Вот ҫак уява ҫывӑх ҫынсене чӗнни, вӗсем сире хисеплесе килни, вот шӑпах та ҫак тӑванлӑх туйӑмне тата та ҫирӗплетет. Тата вӗсем пилӗк ҫулта пӗрре пулать, а ҫулсем иртнӗҫемӗн туятпӑр ӗнтӗ эпир, мӗнле каламалла, ватлӑх енне сулӑнатпӑр тесех каласшӑн мар-ха ӗнтӗ. Анчах та, ну, тен, тӗрӗссипе каласан, ҫавӑн пек пуль ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та кашни куна тата та хаклама пуҫлатӑн. Ҫумра ҫывӑх та юратнӑ ҫынсем нумайрах пулччӑр тесе шутлатӑн. Ҫавӑнпа та паллӑ тумаллах. Вот туй тӑвасси пирки хӑшӗсем шутлаҫҫӗ, тен, тумалла мар, мӗн тума вӑл пире кирлӗ тесе. Вот ман пӗр шухӑш тумалла. Ҫакӑн пирки шутлӑр, юлташсем. Ҫак шухӑш сирӗн пуҫра паян кунӗпе пултӑр шутласа ҫӳрӗр. Сире вӑхӑт паратпӑр шутлама. Пӗчӗк тӑхтав хыҫҫӑн каялла сирӗн пата таврӑнатпӑр. Ниҫта та ан кайӑр. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана Вӑтанса калаҫрӑм эп санпа Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Юрлатпӑр-и? Парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Пӗлӗтсем шӑваҫҫӗ аякка. Инҫете каяҫҫӗ шухӑшсем. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче. Эс юрлаттӑн, эп итлеттӗм, шӑпчӑк сассуна итлеттӗм. Ҫуллахи илемлӗ каҫсенче туссем, аллисем ҫӳлте карӑпарӗ. Уяв ячӗпе! Матурсем! Вӑйӑран яраттӑм ӑсатса. Хыттӑн чуптӑваттӑн эс мана. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пире юратӑва ӑмсанса. Авӑнатчӗҫ, явӑнатчӗҫ, хурӑнсем пуҫне таятчӗҫ, пире юратӑва ӑмсанса. Ҫуркунне тӗл пултӑм эп сана. Парнелерӗм хам юратӑва. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Кунсем иртрӗҫ, ҫулсем иртрӗҫ, анчах лӑпланма пӗлмерӗҫ. Юратупа туслӑх чӗрере. Матурсем! Тепӗр хутчен ҫуркунне тӗл пултӑм. Вӑтанса калаҫрӑм. Парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва туссем пурте пӗрле. Парнелерӗм, парнелерӗм, пӗр сана ҫеҫ парнелерӗм, парнелерӗм хам юратӑва. Тепӗр хут ырӑ ир пултӑр сире пурне те хаклӑ куракансем тунсӑхласа ҫитеймерӗр пулӗ. Сирӗнпе ҫавӑн пекех ир пулсан кӑларӑм. Эпир Дмитрий Вериялов тата Екатерина Ракчеева. Дима шанать пулсассӑн эсир тунсӑхласа ӗлкӗрейменнине ман шанас килет вара эсир тунсӑхласа ӗлкӗртӗр пулӗ тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесессӗн чӑн та юратнӑ кӑларӑм пулсассӑн 30 ҫеккунтран та тунсӑхлама пуҫлаҫҫӗ Дима. Ҫавӑнпа та пирӗнпе пӗрлех пулӗ тесе шутлатӑп, кӗтсе илтӗр пулӗ тесе шутлатӑп. Кӑларӑмӑн иккӗмӗш пайӗ яланхи пекех ӗнтӗ пирӗн хӑнасемпе пуян юбилей ҫуралнӑ кун пирки эпир Димӑпа паян пӗрре те ахаль калаҫмастпӑр. Мӗншӗн тесессӗн Ҫеҫпӗл Мишши ячӗпе хисепленсе тӑракан Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пӗлетӗн-и миҫе ҫул тултарать? Миҫе ҫул тултарать? 90 ҫул тултарать. Ҫавна май ӗнтӗ шӑпах та асӑннӑ театрӑн ертӳҫи пирӗн пата уҫӑ эфира паянхи кун килсе ҫитрӗ те Елена Васильевна Николаева. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир. Вара 90 ҫул. Ҫапла вӗт-ха. Нумай вӗт. Е сахал театршӑн? Ырӑ ир пурне те, хисеплӗ куракансем ырӑ ир тесе калас килет. Кунти вӑл театршӑн ҫав тери пысӑк пулӑм, чӑнах та пулӑм. Вӑл мӗншӗн тесен театр паян ҫуралса 90 ҫул каялла утма пуҫланӑ. Театршӑн вӑл ҫав тери ҫавра ҫавра ҫул тесе калас килмест, мӗншӗн тесен театрсем пурӑнаҫҫӗ питӗ нумай. Акӑ пысӑк театр, Мускаври пысӑк театр 250 ҫул тултарать ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та театршӑн вӑл ҫав тери пысӑк ҫул тесе калас килмест. Анчах та историйӗ пур, ӗҫченӗсем пур, ӗҫлеме кӑмӑлӗсем пур. Ҫавӑнпа та хамӑн юратнӑ театра, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне вӑрӑм кун-ҫул сунас килет. Тӗрлӗ енлӗ спектакльсем, пулӑмсем сунас килет. Тата интереслӗ артистсене курас килет сцена ҫинче. Паянхи кун пирӗншӗн вӑл уяв. Паянхи куракансенчен утатпӑр эпир ҫак ҫуралнӑ кунсем пирки штаба тума юрататӑр тесе ыйтрӑмӑр. Хӑҫан вот сиртен те ыйтса юлмалла пулӗ. Штаба тӑватӑр ҫак ҫуралнӑ куна тата хӑҫан тӑватӑр? Театр ӗнтӗ вӑл яланах хӑйӗн пулӑмне, ҫавра ҫулне вӑл яланах сцена ҫинче тӑвать. Ҫавӑнпа та эпир те паян тумарӑмӑр. Эпир ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пилӗк сехетре тума планласа хутӑмӑр. Ҫавӑнпа та телекуравҫӑсене тата кам пӗлет пирӗн театра, ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пирӗн пата хӑнана чӗнетпӗр. Ҫав тери илемлӗ те интереслӗ пулӑм пулать. Унта ҫӗнӗ, ҫӗнӗ номерсем пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ артистсем пулаҫҫӗ, ҫӗнӗ премьерӑри спектакльсем сыпӑкӗсем пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та интереслӗ пулать тесе шантарас килет. Ҫав тери кӗтес килет. Мӗншӗн тесессӗн вӑл артист сцена ҫинче чухне куракан пулсассӑн тата лӑк тулли халӑх пулсассӑн кӑна ӑна аван. Кӑмӑллӑрах. Вӗсем тата ытларах хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та шансах тӑрас килет. Ҫак кун пирӗн пата хӑна килес килет тесе шутлас килет ӗнтӗ. Мӗншӗн тесен пирӗн пата килмеҫ юратаҫҫӗ куракансем. Пирӗн артистсене юратаҫҫӗ. Пирӗн театрти пулӑмсене вӗсем курсах тӑраҫҫӗ, кӗтсех тӑраҫҫӗ. Питӗ шанас килет лайӑх иртсе каясса. Вот мана эсир калани килӗшрӗ, хамӑр пата чӗнетпӗр. Вот эсир чӗнетӗр, киле чӗннӗ пек. Ҫапла вӗт-ха, чӑн-чӑн уяв чухне эпир киле чӗнетпӗр-ха. А Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗне пуҫламӑшӗнченех, шел пулин те, историне пӗлмест. Анчах та нумай ҫул трактор тӑвакансен культура керменӗнче пулнӑ май сирӗн хӑвӑрӑн кил пулман тейӗпӗр. А халь вот историне илсен Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗн хӑйӗн килӗ пур. Халь унта ҫам пекех ҫырса хунӑ ҫамрӑксен театрӗ тесе. Ҫакӑ та вӑл ҫуралнӑ кун валли, юбилей валли ҫак 90 ҫул хушшинчи пысӑк пулӑм пулӗ тесе шутлатӑп. Паллах, эпир ӗнтӗ ку ҫурта хамӑр 85 ҫул тултарнӑ тӗле илтӗмӗр. Ҫакӑн пек пысӑк парне пире пачӗ ун чухне Чӑваш патшалӑхӗ пире Ҫав тери кӗтнӗ кун вӑл пулчӗ, мӗншӗн тесессӗн хӑвӑрах пӗлетӗр, Ҫеҫпӗл Мишши ячӗ Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ хӑйӗн ҫурчӗ пулман. Вӑл яланах е пионерсен керменӗнче пулнӑ, унтан вӑл пулнӑ вырӑс драмтеатрӗн ҫуртӗнче те пурӑннӑ вӑл. Унтан вӑл 20 ҫул ытла трактор тӑвакансен керменӗнче пурӑнчӗ. Эпӗ ҫавӑнта директор пулма карӑм. Чӑнах та питӗ йывӑрччӗ. Мӗншӗн тесен хӑвӑрах пӗлетӗр ӗнтӗ. Сцена пайламалла. Сцена пайламалла вӑл пӗрре тата вӑл пин ҫын кӗрекен зал пӗлетӗр вӑл. Вӑл театр залӗ мар. Темле пулсассӑн та театр пурӑннӑ, куракансем ҫӳренӗ. Питӗ калаҫҫӗ хамӑрӑн ветерансем тата куракансем ҫак вырӑс драмтеатрӗнче пурӑннӑ чухне пирӗн театр кӗрлесе тӑнӑ теҫҫӗ. Унта вара билет илме урамранах тӑнӑ тесе калаҫҫӗ. Черет. Черет тӑнӑ тесе калаҫҫӗ. Ҫавна питӗ ман курас килет, анчах та историне каял тавраймастӑн. Ҫак кунсем пирӗн пата та ҫитме пуҫларӗҫ тесе калас килет ман. Хамӑр ҫурта илнӗ май пирӗн хамӑрӑн куракан тупӑнчӗ. Пирӗн хамӑра юратакан ҫынсем тупӑнчӗҫ. Вӗсем пире кӗтсех тӑраҫҫӗ чӑнах та. Канмалли кунсенче пирӗн патра ача пӑча шавӗ. Кунта спектакльне те пӑхаҫҫӗ, киноне те курма кӗреҫҫӗ. Ҫак ӗнтӗ вӑл телей. Мӗн тесе калас килет ӗнтӗ. Паянхи куна пирӗн театрти спектакльсене урӑх фестивальсене чӗнсе илеҫҫӗ, пысӑк хуласене эпир тухса ҫӳретпӗр. Аякри тӑвансем патне, аякри чӑваш чӑвашсем пурӑннӑ ҫӗре кайса куратпӑр ӗнтӗ. Ҫав мар-и вӑл тӗллев тесе калас килет ӗнтӗ. Ҫавӑнпа та паянхи куна пирӗн театр паянхи пулӑмпа, паянхи кунпа утнӑн туйӑнать. Ҫакна тума ӗнтӗ камсем пулӑшаҫҫӗ? Пулӑшаҫҫӗ драматургсем пулӑшаҫҫӗ, режиссерсем пулӑшаҫҫӗ тата ӗҫне тӑваканӗсем вӗсем пирӗн юратнӑ артистсем. Пирӗн патра чӑнах та чи паллӑ, чи юратнӑ, чи маттур, чи пултаруллӑ артистсем ӗҫлеҫҫӗ. Маншӑн вӑл чи-чи-чи лайӑх театр чӑнах та шутланса тӑрать. Артистсем тата сцена ӗҫченӗсем. Сцена ӗҫченӗсем чӑнах та. Но эпир артистсене ытларах куратпӑр сцена ҫинче. Мӗншӗн калас килет пирӗн чи-чи тесе, мӗншӗн тесен эпир артистсем, пирӗн артистсем ӗнтӗ, пирӗн театрта ӗҫлекен ӗҫтешсем, эпир яланах тӗллев лартсассӑн ҫав тӗллев патне утатпӑр. Пурте пӗрле кар тӑрса. пӗрле пӗр утӑмпа утнӑн туйӑнать. Ҫав вӑл тӗллевсем патне илсе ҫитерет те ӗнтӗ. Ҫавӑн пек ӗнтӗ эпир 2020 ҫулта пӗтӗм тӗнчери ача-пӑча фестивальне ҫитсе куртӑмӑр Мускава. Сергей Безруков илемлӗх ертӳҫи ӗнтӗ эпир унта чи илемлӗ чи илемлӗ, лайӑх музыкӑллӑ спектакльте пӗрремӗш вырӑн йышӑнтӑмӑр. Унтан эпир Севастополе кайса килтӗмӗр ҫак спектакльпех, Гоголь Шинель спектакльпе ӗнтӗ. Ҫав мар-и-ха вӑл тӗллевсем, ҫав мар-и-ха вӗсем Ҫакӑ вӑл веҫ тӑхӑрнӑ ҫулхи ҫуралнӑ куна валли чи пысӑк, чи лайӑх парне ман Ҫапла, ҫапла. Ҫав тери ман ӗҫтешсене, ветерансене питӗ тав тӑвас килет. Вӗсем чи маттур та пултаруллӑ ҫынсем. Вӗсене сывлӑх сунас килет. Вӑрӑм кун-ҫул, пултарулӑх ҫулӗ вӗсен яланах та такӑр та лайӑх пултӑр. Ҫӗнӗ рольсем сунас килет. Вӗсем тунӑ рольсем ман шутпала кӑмӑла каяҫ пек тунать куракансене. А халь ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче иртекен уяв пирки каларӑмӑр-ха. Пире куракансене те ҫак уяв пирки тӗплӗнрех паллаштарасшӑн, ҫак видеоафиша кӑтартса парасшӑн сире юлташсем, тархасшӑн ҫак уяв пирки. Чувашский ТЮЗ справляет юбилей. 21 апреля в 17.00 приглашаем любимых зрителей на праздничный вечер «90 лет как миг». В программе самые яркие моменты из истории театра и современные номера. Ждем вас! Справки по телефону 45 00 34. Тӑхрӑнӑ ҫул чӑнах та пӗр самант пек иртсе кайрӗ пулӗ тесе каласа хӑварсан питӗ тӗрӗс пулать ман шутпа ҫапла вӗт. Ҫапла, эп халь хам театрта ӗҫлеме пуҫлани 12 ҫулта ҫитсе ҫитет. Пӗлетӗр-и? А кун пек иртсе кайрӗ ҫапла. Темле пӗр ҫулталӑк та ҫур ҫул пек туйӑнать, 12 ҫул пек туйӑнмасть. Темшӗн вӑл ҫул ҫул кунсем хӑвӑрт иртнӗн туйӑнаҫҫӗ. Вӗсемшӗн вӗт-ха пултарулӑх ҫынни вӑл. Артист вӑл яланах унӑн пурнӑҫ татах та сахалрах. Мӗншӗн тесен вӗт-ха сцена ҫинчи пурнӑҫ вӑл паянхи кун пек кӑна. Вӗсем тухаҫ те кӗреҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак вӑхӑтра артистсене ҫав тери илемлӗ рольсем тума, калӑплама сунас килет ман артистсене. Вӗсен хӑйӗн пултарулӑхне кӑтартма пултарччӑр ҫак вӑхӑтра тесе калас килет ӗнтӗ. Ҫавӑн пек пулсан кӑна театр утать, театр пурнать, театр тата историне ҫырать хӑйне. Ҫак паллӑ куна, ҫак уява хатӗрленнӗ чухне акӑ эсир 21-мӗш, ака уйӑхӗн 21-мӗшӗнче уяв тӑватӑр, пурне те йыхравлатӑр. Ҫак ҫуралнӑ куна халалласа тата мӗнле те пулин тӗлпулусем тен иртсе каяҫҫӗ, тата мӗн те пулин хатӗрлетӗр-и? Питӗ нумай плансем тӑватпӑр эпир ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех ӗнтӗ. Ку ӗнтӗ ака уйӑхӗ ҫав тери пирӗн вӑл питӗ пулӑмсемпеле пуян тесе калас килет, мӗншӗн тесессӗн эпир ака уйӑхӗ вӑл хӑй ҫакӑн пек пуян, мӗншӗн тесессӗн те вӑл чӑваш чӗлхи кунӗ, чӑваш литератури эрни, уйӑхӗ тесе калас килет ӗнтӗ. Эпир ӗнтӗ хамӑрӑн чӑваш ҫамрӑксен театрӗпе эпир икӗ чӗлхепе ӗҫлетпӗр. Вырӑсла та вылятпӑр эпир ачасем валли тата шкул ачисем валли. Чӑвашлине те манса каймастпӑр пирӗн репертуарта ҫур репертуарӗ чӑвашла тесе калас килет ӗнтӗ. Эпир ҫак тӗле чӑваш эрни фестивальне уҫас терӗмӗр, чӑвашла спектакльсене кӑтартас терӗмӗр. Ку ӗнтӗ вӑл вунсаккӑрмӗш, вунтӑххӑрмӗш, ҫирӗммӗш числосенче пулать ӗнтӗ, ака уйӑхӗн вунтӑххӑр, вунсаккӑр, вунсаккӑр, вунтӑххӑр, ҫирӗммӗш числосенче пулать ӗнтӗ вӑл. Чи лайӑх спектакльсене вӗсем Куку куҫҫулӗ Юхма Мишши романӗпе ҫырнӑ спектакль пулать вӑл 18 сехет те 30 минутра. Унтан ӗнтӗ Ҫеҫпӗл ҫинчен сӑввисемпе лартнӑ перформанс спектакль пур пирӗн. Вӑл ачасем валли 13 сехетре вунтӑххӑрмӗшӗнче пулать. Ҫирӗммӗшӗнче вара премьера пирӗн. Ку иккӗмӗш, виҫҫӗмӗш хут вылятпӑр эпир ӑна. Шурҫамка спектакль. Ӑна лартаканӗ Борис Манжиев, калмӑк режиссерӗ. Ку та Юхма Мишин произведенипе ҫырнӑ ҫырнӑ спектакль, пьеса. Ак Шурҫамка пирки калаҫатпӑр пулсан, пире куракансем эпир калаҫнӑ вӑхӑтра фотографисем курма пултараҫҫӗ. Ҫак премьера спектаклӗнче ӳкернӗ фотографисем Шурҫамка спектакль. Тата мӗн каласа хӑварма пулать ҫак премьерӑллӑ постановка пирки? Ну, ҫав тери пире валли спектакль пулчӗ. Вӑл ҫамрӑксем валли спектакль. Мӗншӗн тесессӗн кунта пӗлетӗр-и, ҫынсем чӗрчунсене кӗрсе каяҫҫӗ. Кунта ҫыннисем те пур, чӗрчунӗсем те пур. Вӗсем калаҫаҫҫӗ те, вӗсем ҫав пластика енӗпе нумай ӗҫлеҫҫӗ. Питӗ йӗркеллӗ, хитре, илемлӗ спектакль пулса тухрӗ тесе калас килет. Ку спектакль илес пулсассӑн те вӑл питӗ интереслӗ истори унӑн. Мӗншӗн тесессӗн Борис Анаминович Манжиев пӗрремӗш хут Чӑваш Енне Килнӗ чухне вӑл пӗрремӗш ҫак произведение вуланӑ. Вӑл ҫак спектакле лартасшӑнччӗ. Анчах та эпир тепӗр спектакльне йышӑнса йышӑнтӑмӑр. Ку куҫҫульне вара вӑл ҫулталӑк каялларах кӑтартрӗ пире, кӑларчӗ ку куҫҫуль спектакле. Унтан вара ҫак спектакле планласа хутӑмӑр эпир. Ӑна лартакансем питӗ маттур та пултаруллӑ, пӗтӗм Раҫҫейпе пӗлекен команда пулчӗ. Унта ӗнтӗ калмӑкӗ те пур, пушкӑрчӗ те пур, тутарӗ те пур, унта чӑвашӗсем те пур, чӑвашсем эпирӗн те вӗсем те. Ҫав тери илемлӗ те лайӑх спектакль пулса тухрӗ. Чӗнсе калас килет, вӑл ҫемьепе пӑхмалли спектакль. Халӗ эпир юлашки ҫулсенче театра ытларах ҫемьепе килсе курмалли спектакльсем лартатпӑр. Унта ачи те пур, амӑшӗ те пур, асламӑшӗ те пур. Ҫакӑн пек спектакльсемпе эпир хамӑр пата тата ытларах куракансене йыхравлатпӑр пек туйӑнать. Ҫӗнӗ куракансем Ҫӗнӗ куракансем килме пуҫлаҫҫӗ чӑнах та. Ку та вӑл ҫемьепе курмалли спектакль. Тата аслӑ классенче хӑйсене май килекен шкулсем те пур. Ҫав паха чӑнах та куракансем пур, ыйтаҫҫӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ. Ҫак юбилей каҫӗччен эпир вара ҫак спектакльсене куракан умне кӑтартасшӑн, кӑларасшӑн, тепӗр хут кӑтартса хамӑра мӑнаҫлантарасшӑн. Эх, халӗ киленетӗп те тесе каласа хӑвармалла пулӗ. Сире пурне те театрта ӗҫлекенсене пӗлнесен чӑнах та мӗн чухлӗ пулӑм пулать-ха халь сирӗн тата ҫак уява халалланӑ питӗ кӑсӑклӑ пурнӑҫпа пурӑнатӑр эсир тесе каласа хӑварас килет. Ҫав тери пысӑк кӑсӑк пурнӑҫпа пурӑнатпӑр тата пире ҫав тери пысӑк явап хушнӑ кӑҫал. Кӑҫал ҫав пурте пӗлетӗр 175 ҫул Иван Яковлевич Яковлевич ҫуралнӑранпа. Эпир вара ҫак пысӑк пулӑма Чӑваш патшалӑх драма театрӗнче апрелӗн 25-мӗшӗнче ирттеретпӗр. Ӑна пире яваплӑ ӗҫ панӑ пире ҫак Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрне эпир ӑна ҫак хамӑрӑн юбилейпа пӗрлех юнашарах ҫакӑнпа та ӗҫлетпӗр тесе калас килет ӗнтӗ. Фестивалӗ те пулать, юбилей каҫӗ те пулать. 175 ҫул Иван Яковлевич Яковлевӑн каҫне те хатӗрленетпӗр. Ҫавӑнпа та яланхиллех Чӑваш ҫамрӑк Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ утать, талпӑнать, ӗҫлет. Пурнӑҫ кӗрлет сирӗн театрта. Халь ачалӑхӗ анчах-ха унӑн тӑхӑрвунӑ ҫулта. Ҫапла, ҫапла, ҫапла. Ачалӑхӗ кӑна. Тата каласа хӑварас килет, пурте пӗлетӗр, пирӗн театрта кинозалсем те ӗҫлеҫҫӗ. Пӗлтӗр эпир тӑхӑр миллионлӑ проект илме пултартӑмӑр фонд киноран ӗнтӗ. Эпир унпа пысӑк зала... Грант. Грант илтӗмӗр. Эпир унпа пысӑк зала проектор илтӗмӗр, мӗнсене, экрансене илтӗмӗр. Халӗ пурӑнта вӑхӑт пур чухне кинозал пек те ӗҫлет вӑл пирӗн. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн кӑна мӗншӗн калатӑп ӗнтӗ, кӑҫал тата кинозал ҫак Ҫеҫпӗл кинотеатрне уҫнӑранпа 50 ҫул ҫитсе пырать пӗлетӗр-и? Кӑҫал эпир юбилейран юбилее кӑна куҫса пыратпӑр. Халӗ эпир ака уйӑхӗнче тӑхӑрвунӑ ҫул тӑватпӑр театрне, унтан кӗркунне вара Вара татах Ҫеҫпӗл ҫак кинотеатр ҫуртне алӑ ҫулне тума пуҫлатпӑр. Ҫавӑнпа та эпир сире йыхравлатпӑр, пирӗн пата килсе курӑр. Ҫав тери интереслӗ пулать тесе калас килет ӗнтӗ. Куракансем валли тата интереслӗ вӑрттӑнлӑхсем те пулаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та кӗтетпӗр сире. Мӗн пур вӑрттӑнлӑхсене уҫса памастпӑр хальлӗхе. Вӑрттӑнлӑхсене. пырса курмалла. Кунта ӗнтӗ пирӗн пӗлетӗр выставка хатӗрлетпӗр пӗр 90 ҫула валли. Унӑн историйӗ пирӗн питӗ пуян чӑнах та. Театр вӑл яланах кашни пулӑмрах, кашни мероприятиех калама, калама тӑрӑшатӑп, вӑл ҫынсенчен тӑрать. Темӗнле учреждени пултӑр, темле илемлӗ ҫурт пултӑр, шалта ҫынсем ӗҫлемеҫҫӗ пулсан, пултаруллӑ ҫынсем, хӑйсен ӗҫне юратакан ҫынсем ӗҫлемеҫҫӗ пулсан, пурнӑҫ малалла каймасть. Ҫавӑнпа та пирӗн патра, пирӗн театрта хӑйсен ӗҫне юратакан ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та театр вӑрахӑн, вӑрахӑн малалла утнӑн туйӑнать. Туйӑнать кӑна, кӑна та мар вӑл. Ҫав театра пыракан ҫынсем татах килессишӗн калаҫни, тата кассӑра тӑракан ҫынсем черечӗ пурри ҫавна калать те ӗнтӗ. Пирӗн театр килӗшет, вӗсен спектакльсем килӗшеҫҫӗ, пирӗн артистсене вӗсем юратаҫҫӗ тесе каланӑ туйӑнать мана. Ҫавӑнпа та эп вӑрттӑн чухне иртсе каятӑп та хам шутлатӑп, эпир тӗрӗс ҫупа утатпӑр тесе пыратӑп вара эп. Ҫакӑ вӑл кӑтарту. Ҫапла, ҫапла. Ҫапла. Нумай пулмасть республикӑра ҫулсерен пирӗн паллӑ пулӑм пулса иртет. Нумай пулмасть ҫавӑн пек пулса иртрӗ ӗнтӗ вӑл. Ӑна эпир пуш уйӑхӗнче пуҫлатпӑр ӗнтӗ ҫак ӗҫ-пуҫа. Пуш уйӑхӗн 27-мӗшӗнче пир театрсен кунне паллӑ тӑватпӑр. Шӑпах ӗнтӗ ҫак кун тӗле пӗтӗмлетӳсем тӑваҫҫӗ. Эпӗ ӗнтӗ пирӗн телекуравҫӑсем чылайӑшӗ ӑнланчӗҫ пулӗ. Чӗнтӗрлӗ чаршав республикӑра иртекен театрсем хушшинче, профессиллӗ театрсем хушшинче иртекен конкурс пирки калатӑп. Кунта та сирӗн кӑҫал пысӑк кӑтартусем. Чӑнах та ку калаҫ хӑш-пӗр чухне вӗт пӗр кӗтмен кӗтмен ҫӗртрен пулчӗ тесе эпир кӗтнӗ ку пулӑма. Эпир ку пулӑм патне чӑнах та утнӑ. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек паллӑ пулӑмсем пулччӑр тесе тӗрлӗ енчен режиссерсем чӗнетпӗр, ӳнерҫӗсене чӗнетпӗр, пьеса ҫыракансене чӗнетпӗр, чӗнетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак пулӑм патне эпир чӑнах та утрӑмӑр. Чи лайӑх ҫулталӑкӑн чи лайӑх спектакльне эпир тахҫантанпанах илмен. Эпир чи лайӑх ача-пӑча спектакльне илнӗ. Нумай хутчен те илнӗ. Иосиф Александрович пурӑннӑ чухне те, Вячеслав Николаевич Орнов чухне те илнӗ пӗр. Вӗсем режиссер пулнӑ чухне вӗсен спектаклӗсем илнӗ ӗнтӗ. Ку питӗ пире, пире килӗшетчӗ, мӗншӗн тесен эпир ача-пӑча театрӗ. Ну, кӑҫал эпир тата ҫак чи лайӑх, ҫулталӑкӑн чи лайӑх спектакль номинацине ҫӗнсе илме пултарнишӗн эпир ҫав тери савӑнтӑмӑр. Кӑна эп ӗнтӗ хам та пӗчӗк ача пекех савӑнтӑм. Мӗншӗн тесессӗн вӗт-ха мантан та нумай килет. Кама чӗнетпӗр эпир, кампа ӗҫлеме пултаратпӑр. Тата ҫак чӗннӗ режиссерсем вӗсем хӑйӗн хакне мӗнле оправдывать тӑваҫҫӗ тесе шутлас килет ман хӑш-пӗр чухне. Чӑнах та темле ҫакӑн пек пулӑм пулчӗ ӗнтӗ вӑл. Пурте пӗрле пухӑнса пӗр ӗҫ тума пултартӑмӑр. Куна ӗнтӗ ҫак режиссерско-постановочная группа тетпӗр ӗнтӗ. Шурҫамкан та ҫак ҫак команда пулчӗ. Куккук куҫҫульне лартакансем те ку ӗнтӗ Манжиев Борис Наминович калмӑк режиссерӗ ҫав тери лайӑх та пултаруллӑ, хӑйне евӗрлӗ режиссер. Питӗ хӑйӗн ӗҫне пӗлекен режиссер. Ӑна пӗлмен регионта ҫук пуль, мӗншӗн тесен вӑл таҫта та лартать. Эпир чӑнах та ун патне икӗ ҫул черетре тӑтӑмӑр. Чӑнах та, мӗншӗн тесессӗн пӗрре шӑнкӑравласассӑн вӑл калать ӗнтӗ, тахҫанах 2014 ҫултанах эпир пӗр-пӗрне палатпӑр. Эпир ун чухнех каланӑччӗ, пӗрре лартмалла-ха тесе. Те, те укҫа пулмасть, те гастроль, тата таҫта, тата тем те пӗр пулать те манса кайнать. Вара Мускавра тӗл пултӑмӑр пулмалла. Аса илтӗм. Пирӗн халь ӗнтӗ укҫа тенкӗсем те пур. Вара шӑнкӑравларӑм пӗр хӗлле, хӗлле пулчӗ пулмалла 2020 ҫулта. Е 20 вунтӑхрӑмӗш ҫулта-ши вӑл мана калать. Халь ман сирӗн пата килме вӑхӑт ҫук тет, ман ҫав тери питӗ нумай тет. Вара икӗ ҫул кӗтрӗмӗр, ҫак пек кӗтсе илтӗмӗр. Вӑл пирӗн пата 2021 ҫулӑн пуҫламӑшӗнче килчӗ. Кӗске вӑхӑтрах пуш уйӑхӗнче, 15-мӗшӗн, пуш уйӑхӗн 15-мӗшӗнче пӗр спектакль лартӑмӑр. Ҫав тери пултаруллӑ пулчӗ, лайӑх, илемлӗ пулчӗ. Кӑна килсе куракансем калаҫҫӗ, театр чӗлхипе кӑтартать теҫҫӗ. Чӑнах та, театрӑн хӑйӗн чӗлхи пур. Тата мӗн каласа хӑварас килет, ҫак килекен режиссерсем Вӗсем пурте хӑйсене евӗрлӗ маҫтӑр-класс парса хӑвараҫҫӗ. Пирӗн артистсем валли, ӳнерҫӗсем валли, цехсем валли, театрта ӗҫлекен ӗҫчешсем валли пурте хӑйне евӗрлӗ урок илсе юлаҫҫӗ вӗсем. Мӗншӗн тесен кашни хӑйне евӗрлӗ алӑ. Ҫак вара пухӑнса пырать. Пухӑнса пырать. Эп кӑна эп кӑна каламастӑп, кӑна ман пирӗн артистсем те калаҫҫӗ. Тепӗр проектне эпир. Вӗсемпех тӑвас терӗмӗр. Ман шутпала ку та лайӑх пек тунать. Тепӗр чӗнтӗрлӗ чаршавра пирӗн ҫав тери мӗн пулать, йывӑр пулать, мӗншӗн тесен пурте халь хатӗрленеҫҫӗ. Пӗлетӗр-и, ку вӑл тата юлашки ҫулсенче театрсем хӑйне евӗрлӗ соревновани тухнӑ пекех туйӑнать. Чӑнах та, кашни хӑйне евӗр пьесӑсем илеҫҫӗ, унта пултарулӑх ӗҫӗсем пыраҫҫӗ, вӑрттӑн калаҫаҫҫӗ, кӑна чӗннӗ, ӑна чӗннӗ. Чӗнмен пулсассӑн та хӑйсем те питӗ нумай аталанса пыраҫҫӗ ҫак. Питӗ ман калас килет Чӑваш драма театрӑн Сергея Надежда Наталья Сергеева ҫав тери пултаруллӑ режиссер. Вӑл та ҫавӑн пек ӗҫлени мана килӗшет. Ҫавӑнпа та эпир халӗ куракансене кӗтсех тӑратпӑр. Куракансем валли ултӑ театр, ултӑ хӑйне евӗрлӗ тӗнче. Кашни театрта хӑйне евӗрлӗ тӗнче. Пирӗн тӗнче аванрах, пирӗн пата килсех ҫӳрӗр тесе калас килет. Елена Васильевна, чӑнах та питӗ хавхану, хавхануллӑ ҫакӑн пек калаҫу пулчӗ ман шутпа. Питӗ чӑнах та ҫак савӑнтарать ҫак самант сирӗн театрта ҫакӑн пек пурнӑҫ кӗрлесе тӑни. Тепӗр хут уяв ячӗпе саламлатпӑр сирӗн ӗҫтешсене, артистсене, мӗнпур сцена ӗҫченӗсене, сире, ветерансене. Ветерансене. Мӗншӗн тесессӗн чӑнах та Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ пирӗн культурӑна питӗ нумай паллӑ ҫынсем парнеленӗ, парнелет те. Парнелӗ те. Ҫапла. Ҫавӑнпа та пурне те чӑнах та паянхи кунпа саламлас килет, ырлӑх-сывлӑх, телей сунас килет, ӑнӑҫу сунас килет. Театрӑн ячӗ тата та малалла кӗрлесе тӑтӑр, малалла хӑйӗн ҫулӗпеле талпӑнса пытӑр. Паянхи кунпа утса пытӑр театр. Ҫавӑн чухне кӑна эпир куракансене кирлӗ, кӑсӑкланаҫҫӗ пирӗнпе, вӗсем пирӗн пата килсех ҫӳреҫҫӗ. Пирӗн алӑк куракансем валли яланах уҫӑ, килсех курӑр пирӗн пата. Тавах пирӗн пата паян килнӗшӗн сире калатпӑр пӗр тав сӑмахӗсем. Кӗтетпӗр пурне те ҫамрӑксен театрӗнче уяв паллӑ тӑватпӑр. Ҫапла, юбилей мӗншӗн тесессӗн ачалӑх терӗмӗр хисеплӗ телекуравҫӑсем, ачалӑх паллӑ тӑватпӑр. Кайран вара... Тӑхӑрӑннӑ ҫул тултарнӑ пек мар, тӑхӑр ҫул тултарнӑ пек ҫапла. Ну, театршӑн ҫапла тесе каларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫуралнӑ кун пирки калаҫӑва малалла тӑсатпӑр та Тати Дарская ҫырса хӑварнӑ. Яланхи пекех комментари пирӗн ВКонтакте сайтри ушкӑнра ҫуралнӑ кун пирки ырӑ ир пуртет пурне те тет. Ҫуралнӑ куна уявма питӗ юрататӑп. Уяв туйӑмӗ юлашки виҫӗ-тӑватӑ ҫулта павӑрма пуҫларӗ. Унччен юратман ҫуралнӑ кун пирки астума та ҫамрӑкланмастӑп-ҫке-ха, тесе ҫырать Тати. Тинех ӑнлантӑм. Ҫулран ҫула ӑс пухса пуянланатӑп тата парнесем параҫҫӗ ҫуралнӑ кун тус-тантӑшсемпе те пуҫтарӑнса курӑнма питӗ аван. Юбилей кунне вара аттепе пӗрле тӑватпӑр. Ҫуралнӑ кунӗсем пӗр уйӑхрах кун урлӑ кӑна юбилей ҫулӗ пӗрле килет. Ҫуралнӑ кунсене тӑван ҫынсемпе, тус-юлташсемпе уявлама сӗнетӗп. Пӗр-пӗринпе курса калаҫсан, савӑнсан пурнӑҫ аванрах тет. Чӑнах та. Килӗшетпӗр сирӗнпе, Тати. Чӑнах та, Чӑваш патшалӑх ҫамрӑксен театрӗ те ҫак 90 ҫул хушшинче мӗн тери нумай тӑван чун тупма пултарнӑ. Ҫавӑнпа та унта та юбилей каҫне те кайса курма вӑхӑт тупӑр тетпӗр. Пирӗн вара кӑларӑм вӗҫленчӗ. Сывпуллашмалли вӑхӑт ҫитет. Сирӗнпе пӗрле эпир пултӑмӑр. Дмитрий Верьялов тата Екатерина Ракчеева. Чипер, хӑвӑра упрӑр. Тепре тӗл пуличчен.